Ndatanze mwiriwe na mwekeye kuri usanzwe kurikana Eric Burundi TV aho uherereye hose. Ndakubwira ati nimba utarakanda subscribe kuri Eric Burundi TV kanda subscribe kugira ngo ukomeze gukurikana amakuru aryoshye cyane kanda noye n'umunsi nshoboye kuzanira icyo bita top 10 y'abaririmbyi basanzwe baririmba muri Buja Flavor cyangwa bari mu gihugu cy'u Burundi basanzwe bakora umuziki mu gihugu cy'u Burundi. Iyo top 10 turatangura ku nimero ya 10 ku nimero ya 10 aho haza umuririmbyi yitwa Natasha Burundi la boss aho afise subscribe zigera ku 125 turaza ku nimero y'umunani y'icenda aho ifata umuririmbyi bita MB Data Pondis akaba afise ibiharuro bigera ku 147 subscribe. Nimero ya gatandatu ikaba ishobora gufata umuririmbyi yitwa Melanie Boy akaba afise iraki zibiri za subscribe. Nimero ya gatanu igafatwa n'umuririmbyi amenyekana cyane ari na legendary y'umuziki w'u Burundi nawe suyundi ni Big Fizo Mr Ndugwe akaba afise ibiharuro bigera ku majana 265. Hama ku nimero ya gatanu ikaba ifatwa n'umuririmbyi yitwa Kiriku Akir cyangwa Batman International nawe akaba afise ibiharuro bigera ku iraki zibiri n'ibihumbi 80 by'aba subscribers. Nimero ya kane igafatwa n'umuririmbyi yitwa D1 kuva muri Teka Music akaba nawo afise ibiharuro bigera ku iraki zibiri n'ibihumbi 83. Tutarabandanya ku nimero ya kabiri hamwe nimero ya mbere ndagusabye ukanda subscribe kuri Eric Burundi TV twongera utakura neza rino byumva kwa rya Simba from Seed intara yo mu manuko nimumaze ukanda subscribe ni good very good cyane birenze urugero. Hama nimero ya kabiri ifatwa n'umuririmbyi yitwa Fernando Ae n'ibiharuro bigera ku iraki 330 z'ama subscribers kuri YouTube. Nimero ya mbere igacifatwa n'umuririmbyi rurangirano cyane nka Mr Satbi Satura Mabafre ku iraki 380 z'aba subscribers. Ndagushimira cyane wewe wankurikiranye kuva ku ntango nkitangura gushika hano ngarukiye ndakubwira ati ndagukunda cyane ati ciao.